Mae'n joio dod yma achos mae digon o choice o ceffylau yma. Mae digon o pobl I gael chat bach yna. A fi'n joio cael y brecwast yma. A brecwast pein yma. Ni'n falch gweld heddi, mae'n gwneud swn ni wedi cael seil geffylau mas blwyddyn a hanner. Mae'n hir amser a mae'n neis gweld prynwyr a gwerthu'r yn dod yma I Llanybydder. Dydd Ioe diwetha'r mis wedi bod eriod lot o bobl yn cymeryd diwrnod off gwaith yn special ar dydd Ioe diwetha'r mis, gwbl o beins neu mas chymod ddiddordeb cyffylau ynddo fe. Mae bwrlwm yn y pentre a mae'n dod ar pentre yn fyw a mae'n neis weld mae'n gweud mae Llanybydder yn enwog am y sales gyffylau diwedd y mis, dim jyst yn Bryden fawr ond dros y byd. Lot o reolau I gael, mae gyda ni boi security war y te gyda ni'n helpu a track and trace ac yn y blaen a chi'n bod ni'n cymeryd y passport sy'n fynd fel maen nhw'n mewn. Gobeithio geith pob un good trade ond mae rhaid ni ddangos bod ni'n gwneud y job yn iawn. Ys gwrs gewn ni'n gwneud y job yn gwbl. Yn swn wedi 7-8 blwydd oedd yn dod lama I weld cyffylau, gwerthu cyffylau a prynu cyffylau lama. Oedd y ci a dad I arfer dod yma, so just cadw traddodiad I fynd, really. Mae hen buildings a hen, yr un un gwerthwyr sy'n yma, yr un un boi sy'n dod I prynu, mae pawb dod I weld I gilydd bob tro, mae just pawb a cup of tea a mae ffyd stand I gael fyna. Yr un un bethau sy'n gael bob tro, mae wyrgylch bach special yma mwy na dim byd. Fi'n doli bod I Llanybydder achos mae dei mas o iard gyda cyffylau. See horses that you could make something out of that's in the rough and you can make hopefully a pound or two out of them, do you know? Dwi'n joio dod I Llanybydder. Mae'r atmosphere yn great. Wel, fi wedi bod yma, nôl ymlaen, mae'n nawr weddol regular am 76 o blynyddau. Mae'r fomed fawr wedi dod, dewch I gynnig. A nes chi'n glygu prynu, cynigwch yr un peth yn just dropwch mas cyn I diwedd. Fi sy'n gwerthu'r catalog, a watcho bod pobl wedi talu I mewn y bethau, a watcho bod masks a chwbl dyn nhw. Ni'n lwcus iawn bod y marts yn cadw fynd. Dyna beth sy'n cadw'r businesses a chwbl I fynd yn y pentre. A tynnu crowd I fi mewn iddo fe. Mae cymuned bach special yma. So ti weld hwn yn aml iawn yn bob man. Mae'n gwahanol I Mart Defen neu da. Mae bach o bawb yma. Mae cymuned bach unigryw yma. Traddodiadol mwy na di fyd yr hen bobl oedd arfer bod boi fan hyn yn neud raffau, bethau. Ti weld nhw'n bob tro, mae stori bach gwahanol yn bob tro I weid wrth o te. Mae'n eitha neis I codi calon mwy na di fi. Mae'n eitha neis I lama I weld pobl a cymeriadau bach traddodiadol. I dydd y dydd, mae'r Llanybydder dywel o pentre, fel pentre unrhywle, really. Mae'n just pentre tywel, fel sale heddi nawr, mae fe'n just completely wahanol de. Mae siwt gymaint o bobl yn dod. Good. Mae'n good i'r ardal a good I bopeth yn byd y cyfylau. Fel gwerthwr, beth pwysicau fi rili bod nhw'n cael cartre da, ond hefyd licen ni cael pris da amdano nhw hefyd. Braf gweld bod yna farchnad I gael yn dydi, a mae yna farchnad da yma, mae yna bobl di hel, ac mae pawb I weld yn cadw at cyfyniadau yn da iawn, a gobeithio na ni sy'n ddim stopio yn byd yn y dyfodol de. Dau gog yn hapus iawn I lawr yma Sir Gar, yndar, bendigedig, yndar. Fel busnes ni'n bles iawn o cael pob I nôl yn Llanybydder. Mae fe'n neis cael y bwrlwm nôl mae unwaith eto a gobeithio gallai parhau nawr o fus I fus o hyn ymlaen. Nôl I gwaith, glei. Neu bydd catalogs wedi mynd I gyd, wedi mynd â nhw.